Dës Woch ass dann och endlech op Stroossbuerg an d'Parlament déi Leaderin vun der iranescher Resistenz komm, d'Madame Maryam Rajavi. Mir haten se jo schonn ausgelueden eng Kéier, wëll gemengt ginn ass, wann si kéim, da géingen d'Iraner net wëllen mam Här Solana schwätzen iwwer déi grouss Problemen, déi mer mat hinnen hunn, dass se eng Atombomm wëlle bauen. Si war awer elo do an ech muss soen, mer haten eng ganz gutt Diskussioun mat hir. Si huet och eng Pressekonferenz ofgehalen. Ech war selwer och, an Här Spautz iwwregens och, derbäi bei der Pressekonferenz an och bei engem Déjeuner-débat, dee mer mat hir haten. Et ass ganz bedauerlech, dass gemengt gëtt, déi Organisatioun, déi si vertrëtt, dass déi nach ëmmer misst op der Lëscht vun den Terroristenorganisatioune bleiwen. Déi Mudjahidin du Peuple gehéieren eiser Meenung no net dohin. Et si Leit, déi mengen, do wiere Kommunisten dran an Oh, et wieren och Terroriste gewiescht an esou weider. Mee ech muss soen, et ass déi eenzeg valabel, leider eenzeg valabel an demokratesch Oppositioun géint de Regime vun de Mullahen, an déi wëllen eben fir eng Liberatioun am Iran antrieden. Si haten och iwwregens elo kuerzlech zu Paräis am Juni Eng ganz grouss Demonstratioun, wou déi eng soen 30.000, aner soen et wieren 10.000 Iraner aus ganz Europa zesummekomm sinn, also Iraner, déi hei an Europa am Exil liewen. An dofir mengen ech, solle mer déi eescht huelen a mer solle se ënnerstëtzen, well et ass ganz wichteg, dass dee schreckleche Regime vun de Mullahen am Iran, dass, dass, dass deen ewech kënnt. An do si si eben déi Kräften, déi eiser Meenung no dat kéinte bewierken. Ech sinn also frou, dass ech och konnt mat ville vu menge Kollegen deene Leit an ënnert der Führung vun der Myriam Radjavi eis Ënnerstëtzung an eis Sympathie zu Stroossbuerg am Parlament beweisen.